¡Hey, yoyeros! ¡Somos Batallas Canábicas! ¡A la derecha! ¡Hey, yo! Es el Zonk, es el crew. Undercats es la clica, Tehuacán en el mapa. ¡Qué tranza! ¡World Up! Morgan Blondes, Pluma del Rey Worldwide, R Music Company en la casa, motherfucker, vamos a matar a los poblanos, G. Porque para nosotros, la pacheca es cosa seria. ¡Yo! Hoy vengo bien enfocado en lo que la PEN dice. He ligado cada párrafo. Sin necesidad de honor, sin... Verga, güey. ¡Yo! Hoy vengo bien enfocado en lo que la PEN dice. He ligado cada párrafo. Sin necesidad de un arma, podría sacarte el puto estómago. ¿Cómo no? Se te van a pensar que le quité una M a su nombre. Cuando de Morgan solo vean un órgano. ¡Oye, bro! ¡Yo! Oye, bro, es obvio que te respeto, pero no por eso voy a llegar blandito, pendejo, soy un rapper completo. Ya saben cómo me manejo. Cuando les cobro lo del pasaje en el centro, es para venir a matar a sus putas con el micro, el coqueto. Chaqueto, ¿que no supiste lo que le hice a Lecos? Ese día no estuvo el Leptos, pero cuando este se volteó antes de la E, lo llené de huecos. Lo paren seco. ¿Y aún así piensan que puede volarme este joto? Nah, yo tampoco. Sé varios animales como el topo. Nega, tú sabes que me pongo bien loco. Así que si me ven con arma, di yo te conozco. De lo contrario, ¡pa! Disparo al rostro. Lo mando a la tumba con el tubo en la boca. Pero que no le sorprenda ver bajo tierra al idiota. Si desde su nombre se asocia con el marmota. Pero Morgan Blunt, ¿te sientes un pirata idiota? Pues oye, en base a eso están pa' cagarse, pero ¿cómo dan lata? No hablo de una botella de ron, madafaka, pero van a ver a Morgan con un solo pie en el barril si le vuelve una pata. Hey, yo soy pro haciendo barras en tu cara, velas están locas. Si quieres traerme a tu flota y cuando con esta tu señal de peligro, por fin van a pensar que es su bandera pirata. Hey, yo. Yo soy un hijo de puta. A mí ni santo me planta. Pero qué más da si aquí a nadie le basta. A este cohete le puse menso. Y sí, ya sé que no suena muy gangsta. Pero ya que te sientes pirata, cambia ese Porsche y verás cómo te mata. Le vuelo la tapa. Le vuelo la tapa. El tío acá mío neta es. ¿Y topas? Que si con esta E logo en tres rondas se forma Toyota, llenes Toyota. Y en esto yo también te puse una folladota. Tú no eres un blon, solo eres un tanque idiota. Pero ni viendo cómo está rosa en tu pecho, sería yerbonta. Por la verga el compa, le caigo con filero en mano. Este puñal lleno de picos al blon le puse arcano. Tú no eres mi hermano. Y yo... Tú no eres mi hermano, pero hasta cierto punto te estimo. Creo que llevar tu sangre es mi destino. Por eso si saco el filero lo empino. Lo que digo es que si al blon lo poncho con blanca, lo vuelvo mi primo, puto cretín. Puto cretín. ¡Yo! Puto cretino, sé que tu vida es una mierda, pero humillas a la gente para que piensen distinto. No les habló de los Simpsons, pero Morgan actúa como Nelson en la movie de Invictus, puto adicto. Sé que te encanta el pisto, de leguas lo noto, por eso la voto. Chingo de shots en el vaso al joto. Y ahora por fin moriré como bebé, Benjamin Button, yo sé que piensan que escribe bien loco y que barra por barra ninguna pluma es digna. Pues yo hoy vine a hacer de menos tu letra. Hasta me traje el cohete para borrar ese estigma. O sea que si Morgan Blunt soy la MB, es porque hago de su nombre siglas. ¡Tiempo a la verga! ¡La pacheca es cosa seria! Me cagan los vatos que calientan un tiro y para no llegar ponen de pretexto que se les ve el camión. Nos quiere vender su... La
Me cagan los vatos que calientan un tiro y para no llegar ponen de pretexto que se les ve el camión. Nos quiere vender la movie, yo no le creo ni su tráiler. De este morro agropecuario me volví de tractor. What's up? ¡Chingas a tu madre de parte de Rogue! ¿Crees que te creímos el pretexto de lo que pasó? Acuérdate que cuando la palabra se sale del renglón, todos sabemos que se tiene que utilizar un guión. Lo vine a dejar fuera del circuito. Lo prendo con estos filamentos. Se incandescente cuando enciendo el plus. Este puto no quiso llegar a su tiro con el LEDs, pero yo estoy años luz, nigga. Para mí eres un fake dude y un fake hood que solo tiene prioridad en Facebook en el ranking. Típico feca con t-shirt de Boston y cap de los Yankees. Conjunto Adidas, pero es sneakers Nikes. Dice que no trae barras Sean Price o Lil Wayne y se caga con Tupac y Rakim. Estás fuera del ranking. Para mí le das like, le dejo cortes en la manzana. Si no se restaura, antes lo pongo al plato hecho vegetal. Digo, yo no sobreactúo mi performance. Me lo como 100% natural. ¡Puto chismoso! Se caga por el chisme. Le cuentas algo, en corto va y lo canta. Por eso lo vine a tirar del balcón. La bala da en el oído. Pensarán que le traje una serenata. Estás fuera del mapa. Hasta sus colegas me van a dar la razón. Para borrar varios poblanos hizo una conspiración. En su estado, si escucha la palabra competición, hasta le sangran los oídos. Es Donald Trump. Va a morir por la fama. Aguanten. Es Donald Trump. Va a morir por la fama que ha atentado por su elección. ¡Fuck off! ¡Fuck off, nigga! Me vine a sacar un tenis, mijo. Vamos a ver cómo se le caen las bolas en la red. Si arribé a los Roger Federer, dudo que este puto me aguante set por set. Ya hablé con tu paisano el cero para que prepare el velorio porque yo te mando al infierno, nega. Su error es sentirse el único para el cat de Puebla. Estas balas de Satán, prejuicios, disparo a la mema. Voy a hacer que veas tus demonios caminar por la calle. Como cuando por tu puta envidia dejaste a los de inframundo fuera. No acata a nada. Si brilla, quiere sacar tanta plata por la hoja que se convirtió en un cromasables. Esto es como estar escuchando a Evidence y Guilty Simpson. Resultó por la evidencia culpable, nigga. Nunca eres con la peña fiel. Por eso cuando entregas de agua lo haga el tipo. Se quiso sentir el grande de Tehuacán, pero yo lo topo chico. Shotgun en sus sienes, la K, la R, la T, la S, el cuerpo lleno de letras para que se den tinta quién es el remitente. O sea que si Morgan descarta al song, en su final dirá que atentamente. Recuérdense, posdata, los Barrel Cats no son raperos y algunos raperos tampoco son Barrel Cats. Valórenos. Valórenos a quienes hacemos bien las dos cosas acá. Por eso hoy pongo a mis pies al que por lengua lo inflaron. ¡Shack Attack! Primer round, a la verga el song, nigga. Porque para nosotros, la pacheca es cosa. ¡Hey, yo! ¿Saben qué rima con Morgan Blons? Tiene una pluma bien pesada. Puto gato del Quesada, sin tu pluma. Yo. Sin el tu clica no es nada. La pluma del rey es como la fábrica de Willy Wonka Pana. ¿Saben por qué? Porque dentro solo veo a pura puta copia del enano haciendo barras. Hey, yo.
Quieren ser como él, escribir como él. Es tan irónico que ni yo lo puedo entender. Cuando cómo mierda piensa que pareciendo un enano van a crecer, es que la pluma del rey. Por sí sola pesta, no suma ni resta. Es por culpa del Quesada que los topan en cuenta. Stephen Hawking, ocupan de un enano para que les resuelva. ¡Oh! ¡Hey, Joe! Ocupan de un enano para que le resuelva. Pobre güey, hasta parece atrapasueños de tanto que la pluma de su ronda se cuelga. Y aún así se siente en escuela, ya ni la muelan. Si yo no vería pluma en su pluma, ni usando una de Antonella. ¡Hey, Joe! A mí me la pelas. Por eso vine a demostrarle a mí me la pelas y se lo vine a demostrar a tus felas. Pues ya que piensan que Morgan Blount es de los mejores, le sacó el cohete enfrente de sus valedores y ¡pa! Van a ver volar la pluma como en el final de Forrest. ¡A mí no me jodes! ¡A mí no me jodes! Y menos si me pongo intenso. Tráeme a cualquiera de esos putos que en corto lo venzo. Si trae filero no hay pedo. Después de que lo mate, cubro mis heridas con su cuerpo. A lo que voy con esto es que hago que su pluma venda como Jordan Belfort. ¡Ey, yo! ¡Puto menso! Yo solo vine a matarte en viernes como Jason. Mira mi flakes blonde. ¡Ey, yo! ¡Ey, yo! ¡Puto menso! Yo solo vine a matarte en viernes como Jason. Mira mi flakes blonde. ¿Crees que me intimida que tu sello lleve el nombre de una fusca? No seas mamón. Si crecí viendo las cierres en casa, lo Ricky Ricón, puto fanfarrón. ¡Puto fanfarrón! Tú bien sabes que no es calle tu bloque. ¿Ok? ¿En serio piensas que van a brincarme si te tiro un pocket? ¡Fuck it! Si cada que pierden los de la R salen volando, es el equipo Rocket. Así que no me provoques, o hago que el cohete se loque y van a ver en la ronda su R sangrando como el logo de los Rockets. Por la verga sus top tens. A mí no me sorprende su shit. O sea, donde sea que me planto el cohete pone a sudar a sus heads. O sea, que donde se encuentra mi nina es cama y no hablo del caso Polet. Se siente un culo en la red, pero no me sacaría un tiro ni trayendo a su banda. Si desde morro aprendió a ser un arma. Aparte, llevo poco tiempo yendo criss-cross, así que no te sorprenda. Que apenas me volteé la prenda. ¡Estás por la verga! ¡Estás por la verga! Hasta tu ruca lo sabe. Por eso me marca cuando sales de casa. Ya saben lo que pasa. Primero la chupa, luego se sube y se baja. No es una historia de Kafka, pero le estoy contando a la niña lo que hace su muñequita mientras viaja. Es que tu vieja... Es que tu vieja me la chupa bien rico. No me pregunten cómo lo hace. ¡Ey, yo! No me pregunten cómo lo hace, que ni yo me lo explico. Solo diré que ya hasta parece tránsito. De tantas veces que me ha puesto en la boca el pito. Round 2, pinche puto. Porque para nosotros la pacheca es cosa seria. Me pusieron al primo del GX. Mejor váyase a grabar con las vacas TikToks. Shit, bro. Ya me dijeron que se avionó desde que su ídolo una mención dejar al chico. No me haga muecas. Desfiguro jeta. Si ven que licué facciones, sabrán por qué esto le va a prender más al cipo. No tengo nada en contra del sector primario, pero meterse al bar el rap no les queda. No tengo nada en contra del sector primario, pero meterse al bar el rap no les queda. Soy quien lo entierra y siembra. Aquí somos más de Jace y Command Force. Ustedes vienen con huaraches. Siempre los vimos con los dedos de fuera. ¡Lávese el hocico antes de batallarme! Es una inercia que siempre queda mal, todos lo vemos. Le tumbo el bucal. Bien sabemos que a cada rato cambia de liga. Por eso le vine a poner los frenos, nigga. Me dijeron que era de los Undercats. ¿De los Under qué?
Undercats. Pinche clica culera, ninguno cobra por su trabajo. Pinche clica culera, ninguno cobra por su trabajo. Y si analizamos ese nombre, estoy de acuerdo, pues esos gatos nacieron para estar abajo. En el hustle, fajo tras fajo, estos putos los destazo. Negro, yo no me relajo. Este güey a base de cromar dick se quiso saltar el camino difícil, pero hoy le vine a cortar atajos. Lo predispongo al naufragio. Tú nada aboyas, yo ya te boté. En el crucero lo hago de agua, por eso lo hundo. Lo pongo a recorrer con la soga una milla náutica. Ahora velo al rapper barco, ya no navegará por nudos. Le pongo en seco hits por terco bitch. Se para el culo de que le ganó al Jecos, please. Por eso lo pongo en la cruz por pussy. Regan en The Exorcist. Sé que me vas a tirar de cuando te di viada de quedarte en el Chan. Rentaba un room enfrente del negocio en el que invertí. Llegué a cuernas sin nada y hoy mi futuro cubrí. Hoy con mi girl y mi daughter puedo darme un joint en el jardín. Les vine a inculcar el negocio en la mente. Ahora ven cómo sí emprendí. Después le di unas clases de rap, nada me aprendió la puta. No pudo copiar mi swag, pero me tatué MF Doom en la mano. Todo puse y se tatuó a Tupac. No, ¿por qué no la chupas? ¿Con ese tatú se crees pantarrucas? Si no eres un fucking poser, a ver, dime cuál fue el primer disco de Tupac. ¿Cuál fue el primer disco de Tupac, motherfucker? ¿Cuál fue el primer disco de Tupac? Y se lo tatuó. Es un fucking poser. Quiero que entiendan que en el bar el rap no aceptamos fakes. Yo con Doom desde el Doomsday. Ahora van a ver a la máquina con el metal. Como el Caesar Face, Meet Metal Face. Rap de heads, negro. Algo que tú no tienes. Aparte de poser, chato. ¿No se ha dado cuenta que cada que anuncian a su rival, su ruca empieza a stalkear? Oh, fuck. Su ruca empieza... Su ruca empieza a estanquear y en corto empieza de cábula. Esto es como la historia de la zorra y el águila. Todos le dicen que si el amor aleja es porque ya no confabula. Pero este puto se quiere sentir el más adelantado, el de la primera calificación. Pero es un mueble viejo. Todos vemos en la tabla que no tiene una buena posición. A los Undercats los cambiarías por andar con los mejores underdogs. Este rapero no tiene clase. Por eso es que jamás lo veríamos que en el cuadro de honor. Esto es Morgan Blons. Su cara en fase terminal a tapo por esa línea futura, su destino no alcanzó. Esto es como cuando pones pretexto para no llegar a tus tiros. Son las vibras que suelto yo, pues tu personaje es pasajero y fa. Al ver salir esta flecha roja, se va a dar cuenta que conmigo se le fue el último camión. Round 2, a la verga el song. Porque para nosotros la pacheca es cosa seria. Yo, tú y yo escribimos distinto. O se hace muy diferente. Y no hablo de la frase del blue. Hablo de que me basta una línea para atravesar tu ronda, neca. Guacha mi cu, pero de qué mierda. Pero de qué mierda vas a hablarme tú. De que aprendí del sí, pues, o de hablar del hood. Puta, si le robaste un cubano hasta la puta actitud. Porque si hablamos de school, todos sabemos que aquí el blon narra como en la movie de Snoop. Schoolboy Q. Vine a enseñarte las rules, porque ya me cansé de toda esa mierda que ladra. Por eso si ven que pongo tu voz en tu boca, es para que te tragues tus putas palabras. Hago que mi pluma arda. No hablo de James Harden, pero le disparo a la barba. Hoy cada barba arrancarte el alma. Traje chingo de armas. Ya saben que no puedo caminar ni hablar sin el tubo. Stevie que narvan. Puta larva. No vas a volarme por más que te arda. Porque incluso cuando perdí una batalla, vi gente comentando que te podía volar. Así que si piensas que esa mierda de B y C teoría te va a respaldar, solo recuerda que yo no ocupé voltear una rana allí para que ellos vieran que puedo ganar. Te vine a matar. Te vine a matar. Porque después de mi tropiezo con el gordo, los vi comentando.
que mi nivel por la verga y no sé qué tanto. Me andaban crucificando. Pues hoy les traje un nivel bien verga junto a una punta costosa que nunca han visto. Pienso clavarle en su estómago si se hace listo. O sea que después de esa caída van a ver mi cara en su tela como milagro de Cristo. Yo no le hago al piso. Insisto, porque lo he visto. Quieren hacer de menos mi jale por un puto tropiezo. Pero lo que aquí logramos no lo borra eso. Por eso, si le pongo esta acá al G es para que sienta el peso, salgo ileso. Salgo ileso porque mi fe me acompaña. Hace tiempo me alejé de toda esa mierda que daña. Tú eres adicto a la hierba, ¿no? Pues después de esta mierda te van a arruinar esas mañas. Porque es tan pendejo que en un par de meses lo van a ver durmiendo en la calle en una casa de campaña. Lo que digo es que después del tío María va a quitarte todo. Eres Salvador Cabañas, a mí no me apañas. A mí no me apañas. A mí no me apañas. Si eres tan pendejo que hasta tu ruca te engaña. Facts. Dicen que esa perra y su amante ya hasta te volvieron cristiano de tanto que se ven a tu espalda. Pero es tu puta culpa por ocultarla. Siempre la saca con pants y camisas largas. A ella le encantan las faldas, blusas cortas para que se vea su cesárea. Pero el pendejo quiere que conozcamos a su muñeca con mangas. Pues ni que fuese Mafalda. Yo le hago que valga. Hasta le digo que parece ángel a veces cuando se ve linda con esas nalgas. ¿No me crees, puto? Si hasta me dio algo para que no vaya a olvidarla. Esa pendeja me recordó a Cristian Nodal Banda. Por cómo me dejó acá su tanga. Yo como si es... Y hoy, como siempre, van a verme con un pañuelo azul. No es que sea 13, es para que vean quién representa al sur. ¡Tiempo a la verga! Porque para nosotros la pacheca es cosa. ¡Seria! ¡Es cosa! ¡Seria! ¡Es cosa! ¡Seria! Está chido que el Zonk hable de mi ruca y haga alarde, pero para ganármele batalla, tuvo que robarle una tanga a su madre. ¡Motherfucker! ¡Le dicen el Zonk! Su apodo habla por sí solo, así lo interpretas. Y si lo partimos, lo convertí en mi hijo desde las primeras tres letras. Morgan sí la va a dejar en segunda cuando su AKJ termine a secas. Sabemos que no tienes ni para vestir a tu fam con shit de segunda. Los vio en su foto de Facebook, parecen postal de un kilo de ayuda. Yo cargo pistolas con silenciador. Deja que la prenda. Ahora sí va a presumir que tuvo dos mudas. ¡Puto chismoso! Me pusieron al Zonk. Aquí no hay tregua. Hoy voy a matar al que habla a las espaldas de los barrel raps de Puebla. Ahora sí va a tartamudear. Si ven que toca paladar, fue porque se pronunció muchas veces por lengua, motherfucker. Tú no escribes como yo, tú no rapeas como yo, ni siquiera tienes knowledge. Aún así cree que los educas. Así se vio un guac que por moda se tatúa Tupac. Así se vio un real rapa que es más de Lord Quasi Lutpak. ¿Por qué no la chupas? Es un fake kid, solo tiene fame de bitch. En el game no tips, me importa el beef. Por eso con una mano sostengo la espada y con la otra su cabeza. ¡Pray for Paris! Fuck pa' mis enemies. Le tumbo el sello como Sosh Knight cuando perdió Death Row Records.
Y el Zonk claramente podría ser Sosh Nike, lo veo en sus complejos. Pues bien, nos podemos dar cuenta que Tupac terminaría en las manos de un pendejo. Este puto ni fue traficante, ni fue drogadicto. Neta que esa pose no te pertenece. Yo letra por letra hago lo que me apetece. Les voy a enseñar cómo con el filero se hace un G. Solo dejen que se atraviese. Su promo, su primo en su prime, al Zonk lo hice sufrir. Chingo de vergazos en la cara. Desfigura nariz frente a su team. Le va a salir caro como deje marca en ese tabique, como lo hizo su prime. A su familia y amigos los voy a mandar a la horca. Negro, te quiero ver hecho pedazos. Te apuesto a que vas a pensar en el logo de Audi cuando veas a tu círculo se entrelazo. Sabemos que el bueno de Puebla es Jay Skills, ¿o lo vas a negar? Le quiso dar la vuelta al Jay, a pesar de que fue el bastón que le enseñó a caminar. Pero este puto se llama Heriberto Andrade. Heriberto Andrade, pinche nombre de ordeña vacas. Pinche nombre de ordeña vacas y el apellido de vato que siempre quiso la gloria, pero solo trata. Le vine a sacar toda la verdad. Lo cocino al momento por andar tirando caldo. Pues por la pasta que me dan en el micro, cuando la haga que la sopa derramen, verán que se hizo el guiso instantáneo. A los Undercats los cambiarás por andar con verdaderos underdogs, mi niño. Pues bien sabes que ninguno de esos putos tiene garra y darías lo que fuera por tener este colmillo. En fin, ya vimos que si nos medimos letra por letra, juro que el tiro no merecías. Ya todos vieron que gané. Conozco tanto la palabra victoria que al pronunciarla B y C teoría. Tiempo, la verga, el Zonk, su puta escuela, motherfucker. Somos Batallas Canábicas. De este lado tuvimos a Morgan Blonce en la casa, baby, what up. Tú eres. Es el Zonk. Fuck. Para nosotros la pacheca es cosa seria.